Бур ӝытэн, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Проезднойёсты воштоно, чурыт куриз элькунлэн тӧроез. Билетъёс сярысь вераськон мынӥз туннэ транспортъя но сюрес возёсъя министрен пумиськонын. 10 аресъем нылашез «Горячее сердце» нимо премиен пусйыны чакламын. Данъетэз Марина Сивковалы йӧ улэ кошкем эшсэ поттэмез понна сётозы. Удмурт театр туннэ 85 аръем юбилейзэ пусъе. Светлана Оконникова театрен герӟаськем истори чуръёсты одӥг бугоре люказ. Проезднойёсты воштоно, чурыт куриз элькунлэн тӧроез. Билетъёс сярысь вераськон туннэ мынӥз транспортъя но сюрес возёсъя министрен пумиськонын. Тулыспалысен кык пумо проездной билетъёс вузаны кутскизы. Одӥгез 360 манет сылэ, со транспортын 60 пол мыныны-ветлыны луонлык сётэ. Билет бордын 60 талон. Кыкетӥез проездной 600 манет сылэ. Воштӥськонъёс уг кельшо пенсие потэм муртъёслы. Уноез вазиськылӥзы элькунлэн тӧроезлы но. Соин туннэ Александр Соловьёв та юанэз элькун кивалтэтлы эскерыны косӥз, нош 1-тӥ южтолэзьысен азьвыл проезднойёссы берытскыны. Та ужлы, валамон, бюджетысь коньдон висъяны кулэ луоз, но ветеранъёс понна та уж лэсьтэмын луоз, вераз элькунлэн тӧроез. Ижкарысь школаосын но нылпиослы ватсаса тодон-валан сётонъя юртъёсын карантин ялэмын. Роспотребнадзорлэн элькун управлениез ивортэмъя, пуэд висёнъёсын но гриппен черламъёслэн лыдзы йылэмен, соослэн ужзы 8-тӥысен 14-тӥ тулыспалозь дугдытэмын луоз. Тулыспал толэзьлэн нырысетӥ арняяз гинэ эпидеми гож 78 процентлы ортчемын. Ар кутсконысен нош элькунъя гриппен 370 пала адями черлаз ни. Соос пӧлысь ӝынызлэсь тросэзлэн H1N1 вирус шараямын. Кун Кенешысь депутатъёсты дырызлэсь вазь ужзылэсь куштӥськыны ӵектэ Кун Думаысь депутат, «Справедливая Россия» партилэн улос ёзэтэныз кивалтӥсь Виктор Шудегов. Герӟаськемын со вань быръёнъёсты одӥг нуналэ ортчытонэн. Кун Думаысь депутатъёс таӵе вамыш лэсьтӥзы ни. Куатетӥ ӧтчамлэн ужез кык но ӝыны толэзьлы кулэстэмын. Удмурт парламентысь депутатъёс но соглаш луэмзэс веразы ке, ужан дырзэс арлы кулэстӥзы ке, вань быръёнъёс одӥг нуналэ ортчозы. Шудегов вера, нимысьтыз висъям нуналэ куара сётоно кун азьмурт но улосъёслэн тӧрооссы понна. Соку вань та ужрадъёс трослы ӧжыт коньдон кисьтэмез кулэ карозы. Эсеръёслэн мукет ӵектонъёссы но туннэ чузъяськизы. Соос пӧлын коллектор агентствоосты ворсан. Мукетыз юан — кыл кутон улэ кыскем муртлэсь ваньбурзэ талан сярысь ватсэтэз Уголовной кодексэ выльысь берыктон. Ӵемысь тросэн лушкаськем муртъёслэн пытсэт сьӧрын пукыса но ваньбурзы бордазы ик кыле, вера Виктор Шудегов, нош со шонер ӧвӧл. Та ӵектонэз Кун Дума матысь дыре эскероз ни. Эшшо одӥг юан — кружокъёс но секциос. Тросэз понна дун тыроно. «Справедливая Россия» ӵектэ арняяз 3 часэ ке но дунтэк карыны. Эмъюм страхования юанъёс, «Земский фельдшер» программаез кутон. Та ӵектонъёсын потӥзы «Единая Россиялэн» Удмуртиысь ёзчиосыз. Туннэ шаерысь делегация ужаз Москваын партилэн ӧтчамаз. Валтӥсь юан, валамон, Кун Думае депутатъёсты быръёнъёслы дасяськон. Вераны кулэ, Кун Думае сяна, туэ сӥзьыл шаерамы ёрос кенешъёсы но гурт поселениосы депутатъёсты быръёнъёс луозы. Съезд ортчем бере сётэмын луоз старт, кызьы быръёмы депутатъёсты Госдумае. Со ортчоз праймериз, и со праймеризэ, конечно, кулэ туннэ дасяськыны, положениез кулэ воштыны. Съездын шаерысьтымы 14 адями ужа. Юанъёс ӝутэмын вал пӧртэм площадкаосын. Со гурт удыс но, бюджет но, промышленность но. Светлана Кривилёва, Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез, эм удысэн герӟаськем площадкаын ужан мылкыдын вуиз. Нырысетӥ ӵектонэз — «Земский доктор» программае ватсанъёс пыртон. Уго миллион манет басьтэм егит врачъёс пӧлысь ог 20 процентэз гинэ коньдонзэ улоннилы кутэ. Яке юртъер басьтэ ке, ужано интыяз уг, палэнын. К сожалению, мы не прописали в этом законе, что для того, чтобы этот врач в последующем остался работать на селе, он должен приобрести жильё. Мы хотим попросить, чтобы закрепили норму, чтобы доктор покупал, уезжая работать на село, именно жильё. Эшшо ӵектонъёс пӧлын «Земский фельдшер» программаез кутон. ФАПъёс усьтӥсько, нош ужасьёс ӧвӧл. Уксёен юрттэт, татын со ӝыны миллион чакламын луыны быгатоз, озьы ик кыскоз егит ӧнерчиосты гуртъёсы. Съезд ворсаськоз ӵуказе, ӵуказе ик йылпумъянъёс но лэсьтэмын луозы. Александр Бикузин, Елена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Быдӟым ож вакытэ пленэ, бӧрысь концлагерьёсы сюрем муртъёслы коньдон висъялоз Германилэн федерал собраниез. Уксёлэн быдӟалаез 2500 евро. Сое басьтыны быгато 1941-тӥ арысен 1945-тӥ арозь пленэ сюрылэм ожгарчиос. Ужкагазын пусъемын, коньдон висъяське нимысьтыз ветеранлы гинэ. Уксёез мукет муртлы сётыны луонлык ӧвӧл. Куриськонэн вазиськыса вуттоно вуоно сӥзьылозь, сое гожтыны юрттозы мерлыко юрттэт сётонъя, семьяя но демографи политикая элькун министерствоын. Юртлэн ӟечлыкезъя юанъёс кылдэмын ке, луонлык вань ЖКХ-лэн Россия фондаз вазиськыны. Тулыспаллэн кутсконаз 76 субъектъёсысь сюрслэсь ятыр выль юртъёсын шекъёс шараямын. Фондэ вазиськем улӥсьёс пӧлысь тросэз куашкан калэ вуэм коркаосысь выль ӝутэмъёсаз выжтэмын. Удмуртиын улӥсьёс тросэн вазисько фондэ. 1254 ӝожтӥськонъёс пӧлысь 62 ивортон вуиз Удмуртиын трос квартираем коркаосын улӥсьёслэсь. Озьы ик вань вазиськонъёс мукет улосъёсысь но. Котькудӥзъя фонд эскерон уж ортчытэ но ивортонэз катрадлыкез чакласьёслы келя. Та дырлы 17 улосъёсын 29 уголовной ужъёс ӝутэмын. Бадӟым тудвулэсь утиськон ужъёслы дасясько. Ижкарын тыметысь вуэз нуналлы быдэ 2-3 сантиметрлы кулэстыны кутскизы арня ортчыса. Таӵе ужъёс тыметлы шунась лымылэсь люкаськись мултэс вуэн тырмыны уз сётэ, вуэз кулэстозы 20-тӥ южтолэзёзь. Та ужъёслы луыса, йӧ тышканы быгатоз, соин чорыгасьёслы сак кариськоно, йӧ вылтӥ чакласькыса ветлоно, тыметын ортчытоно ужрадъёслэсь куштӥськоно. Удмуртиысь 10 аресъем нылашез «Горячее сердце» нимо премиен пусйыны чакламын. Данъетэз Вавож ёросысь Уедокъя гуртысь Марина Сивковалы йӧ улэ кошкем эшсэ поттэмез понна сётозы. Тулыспал шорын Россиысь 127 ӟырдыт сюлэмо пиналъёсын ӵош Марина Москвае мыноз. Марина Сивковаен тодматскиз Светлана Добрякова. Давай, деньги, деньги, есть, давай. Марина Сивкова но Слава Зайцев двоюродной сузэрен-вынэн, соос котьку ӵош шудо. Гужем ми тӥни со писпуос дорын шудком вал. Нош толалтэ? Татын. Кылем арын та кенер сьӧрын бускельзылэн тыметэз вал. Отын пиналъёс хоккеен шудыны яратылӥзы. Кышкыт учыр луытозь. Тулыс каникулъёс дыръя Слава шӧдтэк шорысь йӧ улэ кошкиз. Ми йӧ чаклам мынӥськом вал но, отын Илья прорубь лэсьтӥз но, мон чу лёгиськи. Сэре? Сэре Марина кышкаса мон доры каллен мынӥз, сэре мон солы киме сётӥ но, со монэ кыскыса нуэ вал. А йӧ тӥяськыса. Славалэсь тыметэ усемзэ адӟыса, Марина эшъёсыныз ӵош нырысь кышкаса пегӟиз, но туж ӝог берытскиз. Йӧ улэ кошко шуса туж кышкай. Мон Егорез ӧтько вал. Со ӧз мыны, кышказ. И братэ. И поттӥ огнам. Со учыр сярысь Марина тодаз вайыны уг яраты, синъёсыз нюромо. Но пичи гинэ мугоро нылаш соку кышканзэ вормыса дӥсьтӥз кизэ мычыны пияшлы. Со ӧз малпа ачиз сярысь, со малпаз шуге-леке шедем Слава сярысь. Пиналъёсын ог-огедлы юрттон сярысь, ог-огедлы юрттэт сётон сярысь вераськиськом окружающий мир урокын. Ой, кызьы шуод, классный часъёсын но ӵем со сярысь вераськиськом. Котькуд каникуллэсь ик ми со сярысь соослы вераськом. Мариналэсь кышканзэ вормыса Славаез кезьыт тыметысь поттэмез сярысь учырез тодытэк ӧз кыле Вавож ёрос кивалтэтын, собере нош элькунын но. Табере нылаш шаерысь 13, нош Россиысь 127 ӟырдыт сюлэмо егитъёс пӧлы пыртэмын. Тулыспал шорын Марина анаеныз ӵош Москвае ӧтемын. Отын данъетэн пусъён сӥё-дано ужрад ортчоз. Со иворез мыным нылы школаысь бертса, шумпотса вераз. Ой, мам, милемыз Москвае ӧтё ини шуса но. Ой, ну, мыном, мыном, одӥг пол ке но Москваез адӟом шуса шумпотӥм ми. Сэре ачим-то уг оскиськы, ма кызьы ӧтёзы воксё отчы шуса но. Бадӟым кузьым Сивковъёс понна элькунлэн, Россилэн данъетэз. Но тужгес но шуны, дыр, соослы улэп кылем Славалэн анаезлэн тау карон кылъёсыз. Многодетная семья, мон быгатӥсько солы мобильный телефон басьтыны или планшет подарить карыны, мон солы от своего чистого сердца кылыным но поблагодарить но карим, шоколадка но басьтӥм. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь Эшъяськон юртын Россия Кун Думалэн кенешонэз ортчоз. 12-тӥ тулыспалэ дорамы вуозы йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн ёзчиосыз. Тодмо ни, кенешонэ пыриськозы элькун кивалтӥсьёс, йӧскалык политика министр но Кун Думаысь йӧскалык ужпумъёсъя комитетлэн кивалтӥсез. Вераськон мыноз кун йӧскалык политикая кутэм стратегия сярысь. Тодады вайтом, та ужкагазысь ужпумъёсты быдэстон 2025-тӥ арозь чакламын. Эшшо одӥг ӟечлыко быдэстэм клипен узырмыны быгатоз удмурт крезьгур дунне. Со бордын Silent Вугур группаысь егитъёс сӥзьылысен тыршо. Крезьгурчиослэн выль ужзылэн инъетэз шаерысьтымы пӧртэм интыослэн но пӧртэм куазьлэн тусъёсыз луозы. Со сяна али артистъёс выль альбом поттыны дасясько. Бичетэ пыртэмын луозы 10 пала кырӟанъёс. Соос пӧлын чылкак выль ужъёс но туала сямъя быдэстэм калык крезьгуръёс. Малпаськомы, отчы но пыртом яке акустический версиосыз вуж кырӟанъёсмылэсь, яке версиосыз, кудъёс вань оркестрен гожтэмын. Если ке азьло ми туртӥськом вал кыӵе ке но, ну, выль кырӟанэз лэсьтыны, нош али кызьы ке озьы пӧрмиз, что ми выльысь но выльысь, ну, басьтӥськом калык кырӟанэз. Та минутъёсы Удмурт театрын юбилейлы сӥзем ужрад мынэ. 85 ар ӵоже бадӟым история люкаськемын, нош кутскон сётэмын горд удмурт клуб бордын ужась кружоке ветлӥсь егитъёсын. Азьланьтоз Светлана Оконникова. 40 ар костюмер луыса ужатозяз Алевтина Корепанова котькуд артистлэсь шудэм дӥсьсэ тодэ. Тужгес но вашкалаосыз пӧлысь Нина Бакишевалэн «Бугрес тулыс» спектакльысь дэремез. Безумов, Иван Кудрявцев, Геннадий Соловьёв, тани, со тани, со кылемын, тани курткаез улэм потэ спектакльын, тани со шудӥз пожарныез. Вот Геннадий Капитонович Соловьёвлэн та. То есть тани, ну, Сергей Марков, солэн кышноез Надежда Маркова, тани «Бугрес тулысын» соин та дэремен потаз. Ну, то, до того бышкиськись со. Ну, куэмын дэремез. Собере, ну, яратӥсько артистъёс собере, тани учкы милям али директорын тани Андрей Ураськин, а та солэн костюмез на ай «Атас гири» спектакльысь, нырысетӥысьтыз. Али «Атас гири» вань ук, а со тани японецез со шудӥз вал, таиз тани Геннадий Бекмановлэн. 1951-тӥ арысен кутскыса, котькуд 10 арлы быдэ театре вуыны кутско Россилэн тужгес но усто театр вузъёсаз дышетскем актёръёс. Соос пӧлын ик Леонид Романов. Со Ленинградысь театральной институтэз йылпумъяса удмурт сцена вылын шудыны кутскиз. Пырим театре, сцена вылын сомында калык. Учкы бен, малы ми кулэ на татын, а? А как со кутча пак кутскиллям Наталь борды ужаны, а отын «Италмас», радиохор, ещё кытысь ке культпросвет училищеысь утчам адямиос, и ваньзы солэн сцена вылын репетировать каро, Анатолий Власьевич Мамонтов соосын кырӟанъёсты дышетэ вылэм. Соку тӥни чапак со «Наталь» операез кылдытӥзы. Нош удмурт театрлэн нырысетӥ профессиональной актёръёсыз пыртэмын 1936-тӥ арын удмурт театрлэн 5 ар юбилеезлы поттэм книгае. Соос пӧлын Игнатий Гаврилов, Анатолий Саратов, Кузьма Ложкин. Чапак соос огшоры кружокысь быдэс йӧскалык театр кылдытӥзы. «Вало ӧр куашетэ» спектаклен 1931-тӥ арын, 7-тӥ тулыспалэ, профессиональной удмурт театр усьтӥськиз. Нош 1932-тӥ арын вордскиз Анна Евсеева. Анаез но атаез театрын шудӥзы. Соин театрлэн улонэз син азяз ортчиз. Тужгес шимес вал война вакытэ, тодаз вае актёръёслэсь мадемзэс. Машинаос ӧй вал, ваньмыз фронтын вал, и скалъёсты кыткиськом вал, озьы ик мынӥськом, костюмъёсты ас выламы нуком вал. Тани маме костюмерный цехын ужа ке вал, со дасяын вал сыӵе бадӟым, кыӵе шыкысъёс пулэсь, фанералэсь лэсьтэмын вал. Отчы тэремын вал костюмъёс. Соосты актёръёс ас вылазы нуллӥзы. Удмурт литератураез, кылзэс но удмурт калыксэс яратэмзы соосты ӧз зӥбы, шуэ Анна Евсеева. Вань шуг-секытъёс пыр потӥзы удмурт актёръёс. Та дырозь удмурт сцена артистъёсын тямыс поколениез адӟиз ни. Али шумпоттоно оскон кылдыто егитъёс. Юбилейлы сӥзьыса сцена вылэ берыктӥзы «Жингрес сӥзьыл» спектаклез. Кӧня ке улыса учкисьёс выльысь пумиськозы «Эбгаысь» геройёсын. Светлана Конникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.